I ćao svima ljudi, eno sam u novom klipu. Danas nastavljamo Minecraft serijal Kako preživjeti u Minecraftu. I sada imamo ove naše usrane drugare iz prirode. Crkni. I da, inače, pripremam mali update na kanalu. Jedna novina što već sad možete da primetite jeste muzika. Znači muziku sam dodao i nadam se da će to poboljša stvari. I da, ako niste pogledali prvi klip, pogledajte, ako niste pogledali drugi klip, pogledajte, ako niste pogledali treći klip, pogledajte, ako niste pogledali četvrti klip, pogledajte, ako niste pogledali prethodni klip, također pogledajte. I danas je na redu Napitci. Inače, u dosta fakciji sam ja bio najglavniji čovjek koji je pravio napitke, tako da imam dosta iskustva sa ovim stvarima. Prvo, neophodno jeste nether wart, o tome smo pričali u prošlom klipu. Znači, treba nether wart farm, ja sam samo ovako malo zasadio i uništite ovaj nether wart, dobijete ga par komada, posadite jedan i dobijete ostali. I sad nam, ovo je glavna stvar što se tiče napitaka. Znači, to je ta mašina uz koje kad vi stavite određene stvari nastane napitak. E sad, kako to da se napravi? Treba će vam onaj cobblestone, rezani kamen i ovaj blaze road. E sad, pošto znači, kako se dobije blaze road? Znači, poubijate neke mutne likove. Sad idemo po opremu da poubijamo te mutne likove. Tako, se ne bi ubili slučajno. Ćemo to da fino poređamo na sebe. I opa. I idemo. Ti mutni likovi su blazeri i to su ovdje govna malo. Znači kad njih ubijate dobijate blaze road, ali pošto, evo ga, evo sam ja, ne dobijete baš uvek, ali najbitnije da dobijete. I potreba vam je samo jedan za ovo. Znači kako se pravi, stavite ovako 3 cobblestone i gore ovaj i napravili ste taj napitak, to niste napitak, nego to za napitak. Sljedeće što treba da napravite jeste ove čašice, te bočice kao. Kako se oni prave, ispečete pisak i dobijate staklo. I sad stavite ovakav 3 i dobijate 3 bočice. I sada smo uskontali kako se prave boce i kako se prave ovima šumezana bitke. Osnovna jeste nether wart, to je stvari što ćemo prvo da pravimo. Jeste napitak snage, napitak za brzinu i napitak za automatski instant kill. Znači, evo, osnovno, znači, ove čašice. I sad vi možete napraviti ovo od metala i trošiti metal i sipati vodu unutra, ali meni je to potpuno bespotrebno, tako da evo, sljedeći. Nešto mi se zabavilo. Znači, kad ste, možete ovako da napravite ovo metalno ili i da trošite metal, ali će vam se trošiti ta voda. Bolja ona fora za beskonačno vode, što sam pokazao u drugom klipu. Znači, pa gledajte taj klip, dosta je korisno. I sad u svakom ovom ima 3 mjesta, ali ja ću staviti samo ovaj jedan napitak. Ima još za 2 bačice, ali sad ću samo ovako jedan. I sad osnova jeste ovo, nether wart, bez toga ne može. Prvo pravimo napitak snage, stavite samo nether wart unutra i sačekate. Sada kad ste napravili dobili ste bačicu koja nema nikakav efekt, sad vam treba blaze road. Znači, stavite ovako i dobite ovaj blaze road, stavite ga ovdje gore i napravili ste napitak za snagu. Sada idemo
do napitka za brzinu. Također stavite samo ovako. Znači za svaku osnovu treba taj nether bartior i ta flašica s vodom. Tako da ćemo staviti ih vamo. I sada kad nam se bude napravi strength potion, i sada nam treba 3 minute i 130% dobivanja. Kad budemo ubrzali, trebamo glupu. Stavite ovako. Stavit ćemo glupu i onda će ga to pojačati. Sad se izvinjamo što je ovako malo smutno ispalo, što će ispasti ovaj deo kako se pravi napitci. Znači ovo bukvalno ovo. Sad idemo na napitak brzina. Kad smo dopili ovo što nema efekat, treba vam prašak, to je šećer. Kako ćete dobiti šećer? Tako što ćete ono šećernu trsku staviti na neko od ovih polja i dobit ćete taj prah. Sad dok se to peče, idemo na automatski heal, to je instant heal. Za to će nam trebati začarane, to je pozlačene lubenice. Kako se to pravi? Treba vam jedno zlato, stavite ga u sredinu, bilo gdje ga stavite i dobijete 9 ovih kao dijelova zlata. Stavite lubenicu u sredini i ovako okružite stavite i dobijete ovu zlatnu lubenicu i to stavite i sad će ovo postati napitak za instant heal. I onda vidimo da ovaj napitak sada traje dosta duže i dosta jače. A ovdje smo dobili napitak za brzinu i sad kad bi stavili opet glupu i to bi sad se pojačalo. I sad kad bi dobili instant heal, sad se to pojačava i kad bi se to pojačalo, to je to. Sad će još malo da se pojača. I onda ovo mislim da su 3 najbitnije napitka, znači za brzinu da samo ne trošite snage, to su ove hrane kad trčite, a ovo je znate što sam rekao. Sad stvar koju nisam koristio, dakle da ovog instant heal bi bila dobro, znači stavite baru. On će smanjiti dužinu trajanja tog potiona, ali će snaga ostati ista. Znači ako je speed, stavite da se baca, no bit će kratko. Sad vidite koliko je nam je oskino, posljedno brzo ovdje. Vidite kako sad napravimo. I to bi bilo to što se tiče ovog, ne creepera, a man, dva puta mi različni slučaj, sve ćemo opet. To bi bilo to što se tiče ovog, hvala vam na gledanju i ćao. Da, zaboravio sam jednu stvar, a to je da možete skinuti sve, znači da možete skinuti napitak sa sebe, naprimjer nekom baci slabost i sad vi kako to da skinete, samo uzmete koflicu i dođete do kraja i desni klik i dobit ćete mlijeko. I to popijete i skida vam se sva moć koja je bačena na vas, znači sve napitke će to mlijeko da skine. I to je to.